Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu ri William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Florentina Alves, Adir David, Zenaida David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, CPC San Vicente Chapel and members, Barangay Council, Pulung Bulu, Angeles City, Luming Cooper and family, Boy and Puring Bituin and family, Joseph and Lenny Bituin, Donna Flores and family, Mr. and Mrs. Joe Sunga and family, Aweka Cargo Services Incorporated, Mr. and Mrs. Renato and Miling Lacson, Lita Ginto and family, Louie and Flor Lacson, Cole or Cole family, Torres family, Miss Remy Tino, Mrs. Tess Paredes, Mrs. Lisa Gallo Di Matulak, Mrs. Rosario Sikat and family, Mrs. Cel Castro, Chichi Nulud, Irene Sochanco, Lourdes Musni, para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan di Maria Luz, former President Gloria Macapagal Arroyo, Chelsea Nicole Vino, para king pisikal ampong spiritual pamipasalamat nang Apung Pio and Imang Auring Bituin and family. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu karing families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Mañalac, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Seaman Daniel Christian Hart, Noel Mananquil, Josephine Gonzalez, Marian Mananquil, Erwin Solano and family, Albert Santos, Milanio and Merlita Palo, Mylene and Justin Palo, Sunny Wilson and Catherine Tuazon, Brother Renz Marian Cunanan, Reverend Father Jason Miranda, Teresita Celis. Para king aldo nang kebaitan Gloria David. Para king malalagwang kapaldanan da ri Herminia Reyes, Ashley Maria Calingo Boyle, Priscilla Presas, Emmanuel Buan, Arnel Buan, Richie Pablo, Janelle Lingat, Crizel Sanchez, Janet Senon, Clara Tulio, Faith and Grace Gatbonton, Estrella and Rigel Ignacio, George Madriaga, Jennifer Carlos, Remy de la Cruz, Sandra Sikat Brucal, Garcia family, Punzalan family, Nida Masbang, Eleuteria Garcia. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Teresita Wilkerson, Johnny Uy, Aurora Nepomuceno Valdez, Ricardo Tan, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Engineer Pete Tolentino, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Natividad de Choco, Josefina de Choco Tolentino, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Federico, Simeon, Josefa, Vicky Manalili, Abraham Tayag, Sonia Umandal, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Misael Ocampo, Seferina Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Felipe Buan Jr., Francisco and Gelacia Ortega, Ernesto Ortega, soul nearest the gates of heaven, Manolito Gueco, Carlito Mendoza, Conrado and Estrella, Edgardo, Ermelo, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Francisco Sun, Flora Sun, Redentor Punzalan, Fernando Garcia, Elisa Tanhueco, Juana Quindo, Mirna Quizon, Alma David, Vilma Kiambao, Redentor Punzalan, Leticia Gallo, Anastasia Laksamana, Candido Laksamana, George Laksamana, Alfredo Molina, Edgar Laksamana, Reminia Macalino, Jesus Macalino, Imelda Lagman de la Peña, Edna Pangilinan, Elmo de la Peña, Monchito Rodriguez, Leonardo Torres, Serviliano Castro, Anicia Nakpil, Porfirio Nakpil, Jesus Talens, Zenaida Puri, Arturo Malig. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. Ing Ginu mibangun yang ibat king kamatayan, antimo ing sinabi nang makapauna, bustan yang mikatula at pamagsaya, uling ya ing kekatang Ari kapilan man. Aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ngening aldo iti, pagmasusyan tamu pu ing kapiestan nang San Vicente Ferrer, metung a pari ning Santa Iglesia, at ing patulunan na ning Barangay San Vicente, Angeles City. Metung yang pari, dininan ne pung misyun ning kekatamung Ginung sinubling mebie, at iya mu pu pari, dininan neng maselan a misyun, meging healer of soul and healer of our physical bodies. Antimurin pu, pangadi tala ring eganaganang COVID-19 patients, ding masakit ngening kasalukuyan, at antimurin ding eganaganang mete na, mirinan la sanang bie alang angga. Pangadi tala mu na naman ding kekatamung kapatad na maging maingat la laban king COVID-19. Sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king malugud at mapamakalulung Dios. Ginu, ika ing pakilala king dalan painturu king bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing sinubling mebie Kristo, a pepakit karing babai, Dominggung abak a maranun. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing mibangun at pepasubling mie kang Jesus, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamanyuyu kaya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. At king yatu kapayapan karing taung mayap a pilubluban. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritu Santo, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, alang patanat ming palabungan ing kekang Santa Iglesia, kapamilatan ning pamanyagdag mung bayung anib king kekang pamilya. Saupan mu kaming ganap karing aldo-aldo ming pamibie-bie, king binyag a tinggap mi kambe na ning kasalpantayanan. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanita tinalakad ya i Pedro at ding 11 a apostol, at nganang migsalitang masikan karing tau, Kabalen a Judio, at ikayung sablang manuknangan keti Jerusalem, pakiramdaman yu ku at paintulut yung sabian ku kekayu nung nanu ing kabaldugan na niti. I Jesus ning Nazaret, ya ing taung tinubud na ning Dios, at ing pangatuburan na king Dios, mipakilalang masala kekayu, king kapamilatan da ring milagru, ding makapagmulalang bage at ding tanda a depat na ning Dios king kapamilatan na. Ikayu mismu balu yu iti, uling keti mismu libutad yu, karin mipalyari ing Dios king sarili nang kaburian at kabiasnan. Telaga na nang makapauna king miyabe ya i Jesus kekayu at pete ye inyang paintulutan yung ipaku king krus ding e mayap a tau. Dapot pepasublian neng mie ning Dios, linigtas ne king upaya na ning kamatayan, uling e malyari kapilan man ing bihaga ne ning kamatayan. Uling sasabian nang David ing tungkul keya, ngana, Ikit ke ing Ginu atyu king arapan ku, king sablang panaun atyu king banda kung wanan, ban e ku maligalig. Uli na niti, mesaya ya ining pusu ku, at ing dila ku, magkanta yang mipnung tula, miyatdanan ya namang matibe kapanayan ing katawan ku, uling e malakwan ing kaladua ku. At e me paburen king tuknangan da ring mete, ni e mu paintulut king ining kekang banal, takman yang kasiran. Pepakilala mu la kaku ring dalan ning bie, at katmuan mu ku king tula, uli ning atyu ka king siping ku. Kapatad, e na alingad ning ninuman king i David a kekatamung makatua, mete ne, at makakutkut ya, at atyu ya pa libutad tamu ing pantiun na. Anti na ning metung yang propeta, balu na king ing Dios, pengaku na't simpa keya ing gawan neng kayalili na bilang ari ning metung karing lahi na. Ikit na nang makapauna ing daptan na ning Dios, inya ing sinabi na makatungkul king pangasubli nang mie ning Kristo, ya kabud itang sasabian na. E mi paburen king tuknangan da ring mete, e ya mabuluk king kutkutan ing keyang katawan. Binangun ne at pepasublian mie ning Dios, iti mismung i Jesus, at ikami ngan, testigu kami kaniti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. King Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan, nanung mayap a atyu kaku, binie mu. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Ing Ginu kaku yang purian, uling kaku babie yang mayap a dalan, ban kakung tuntunan, ban kaku tuntunan, tatayran ing kakung kaisipan king kapitangan ning kabengian. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku, at e maugun. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Inya ing pusu ku masaya ya, at matutula yang kakung kaladua. Pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku king tuknangan da ring mete, ni e mu itulut king ing kekang kakaluguran, dungdungan ne ing kutkutan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Ing dalan a papunta king bie, kaku pepakit me, siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalang tula alang kapupusan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inya memalagwa lang meko ring babai king kutkutan, miyabe ing takut ampon ing tula ra, at pupulai lang minta karing alagad. Kanita seganan na lang Jesus at ngana, "Kapayapan kekayu." Linapit la kang Jesus ding babai, siniklaud la't simban de, at pengaul de bitis. Nganang Jesus karela, "E kayu mitatakutan. Puntalan yu la ring kapatad ku at sabian yu karela king munta la Galilea, akit da ku karin." Kalako ra karin ding aduang babai, mibalik la king siudad ding aliwa karing sundalus a magbante king kutkutan. Belita ra karing pamuntuk da ring pari ing sablang mepalyari. Mekipulung la ring pamuntuk da ring pari karing makatua na ning balen, at misabi-sabi la, dininan da lang maragul a yalaga ring sundalus. Ngarang minye bilin karela, "Sabian yu king dinatang la inyang bengi ding alagad na, at penako re ing bangke na kabang matudtud kayu. Nung sakaling abalita na ning gobernador yan, ikami nang bala, ikami mismu, pakisabian mi ya, at ala na kayung pigaganakan pa. Tinggap da la ring sundalus ding salapi, at tinupad la king pisabi. Anggaman king kasalukuyan, makanyan ing balitang mikakalat karing Judio. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak ning Dios pu kekayu ngan, lalung-lalu na pu kareng kabarangay tamu, Barangay San Vicente. Happy Fiesta pu kekayu ngan. Ing pigunaman tamu pu ngeni, nanu ing sukat nang daptan ning menakit, mekarandam, ampong mekakilala kang Kristo. O ini pu ing pigunaman tamu. Ngening sinubli neng mebie ing kekatamung Ginu, nanu ing sukat nang daptan ning taung mekakilala kang Kristo, menakit kaya, mekakilala, mekarandam. Ing ninuman pung mekarandam, mekakilala kang Kristo, atin yang mabayat a responsibilidad, atin yang mabayat a misyun, ipanaral ne i Jesus a sinubling mebie king kapamilatan na ning amanu at dapat. Uling itamu pu ing Easter people, itamu. Atlu la pu ring ikit kung taung a menakit king kekatamung Ginu at mekarandam at maniwala, pero ating metung a grupu, bista man balu da sinubli neng mebie, uli na ning pera, kalupa nang Judas, migtaksil la pa murin. Nanu pu ing gewa ra? O ini pu, dininan dong pera, suhul, suhul. Kaybat pu i San Vicente, nanung gewa nang San Vicente? Akilala ne ing Ginu, penaral ne ing kekatamung Ginu. So, atlung klasing tau pu kening ikit tamu king ebanghelyo, ne? Mumuna pung dili dening babai. Abak a maranun i Maria Magdalena, ampo ing asawa nang Cleopas, Maria mu na naman ing lagyu na, Domingo, abak a maranun, minta no karin, pero e la pa maniwala kang Jesus, sinubli neng mebie. Minta la pu king kutkutan, at kabang papunta la karin, ing anghel ning Ginu tinipa ya, kaybat minayun masikan. Kaybat ing anghel leko ne ing takap na ning kutkutan, pepadagus ne pu. Kaybat sinabi na ning anghel karela, "Ninu ing panintunan yu? I Jesus, ing pinaku ra, ala ne keni, sinubli neng mebie," ngana pung makanyan. Inyang damdaman da dening babai, memulai la, mipnung tula, at antimurin pu takut, memulai la, meko la, minta la karing alagad na ning Ginu tamu. Pero kabang dalan, i Jesus seganan na la. O ini pu ing masanteng, ne? I Jesus seganan na la. At nganang Jesus, "Rejoice!" Ini pu ing metung a translation keng English, "Rejoice," ngana. Keng Kapampangan, "Kapayapan kekayu. Kapayapan kekayu." Potang ing tau atin yang kapayapan, potang tinggap na ing kapayapan, maging masaya ya't matula ya. Kaybat linapit la kang Jesus, ngana ding babai, siniklaud la't simban de at pengaul de bitis. Kaybat pu i Jesus ngana, "E kayu mitatakutan. Puntalan yu la ring kapatad ku at sabian yu karela, king munta la Galilea, akit da ku karin." Pepakit ya pu i Jesus karela. Lawen taya pu ining eksena ngeni. Linapit la kang Jesus ding babai, siniklaud la't simban de at pengaul bitis, pengaul de bitis. Ana ku pu kaburing makaramdam kening siniklaud la't simban de. Balu yu pu kekatamung, itamung Katoliko, karing e gana-ganang relihiyon itamu mung sisiklaud. Lawen yu pu ring kekatamung pews, ne, keng pisamban. Atin lang sikloran, sisiklaud tamu, metung a tanda ning kekatamung pamamie galang ampong pamanyamba king Dios. Deng aliwang relihiyon, ala lang sikloran. Itamu pu ing sisiklaud. Pu, bilang tanda ning kekatamung respetu, pamanyamba king Dios. Inya pin, pota pung lulub ta king pisamban, kapilya, e tamu kakalingwan mag-genuflect o kaya siklaud. Uling atyu ing kekatamung Ginu keni. E kayu mitatakutan, puntalan yu la ring kapatad ku, at sabian yu karela, ing munta la Galilea. Deni pung menakit, nanung sinabi nang Jesus? Tiburan na la. Ikit yu ku, simban yu ku, e kayu manatiling makasiklaud. Kailangan kaybat mung siniklaud, kaybat meng ikit i Kristo, kaybat meng akasabi at pekiramdaman, tutubud na katamu. Ibalita yu karing aliwang tau king ikit yu ku. Makanyan mu naman pu keti keng pisamban karing kapilya, kaybat tamung migmisa, sisiklaud kayu keni, tatalakad kayu, kaybat tamung siniklaud, kaybat tayang simban i Jesus, ipanaral taya. O ini pu ing tune menakit kang Jesus. O ining tune mekaramdam kang Jesus. O ining tune tinanggap king Ginung sinubling mebie, kaybat ning simban, kailangan mako ya at ipanaral ne i Kristo, ing Ginung sinubling mebie, king kapamilatan na ning amanu ampo pa king dapat. Ikayu pu, siniklaud na kayu? Kaybat yeng simban ing Ginu, kaybat yeng akilala, papasyag ya, papakilala ya karing aliwang tau. O ini pu ing masanting diling agawa tamu. Masya pa ini, ngana pu nitang metung a sinulat, ing pamanyamba king Dios at potang pakilala me ing Dios, mas masanting ya king pagawa kang kapilya o kaya pisamban, ngana pu. Mas masanting ing ipanaral me. O ini pu ing mekaramdam kang Kristo, o ini ing mekakilala kang Kristo, o ining tinanggap kang Kristo. Kaybat ning tinggap, e ne isinup, kailangan ipasyag ne, ipakilala ne ing Ginung sinubling mebie king kapamilatan na ning dapat, dapat ampo pang amanu. Kadua pu, dening sundalu, dimdam ya mu na naman ding sundalu itang anghel a tinipa. Inyang ibuklat ne ing pasbul itang takap a batu king kutkutan. Balu da ring sundalu, alayu. Minta la pu king syudad, belita ra ngan ing milyari karening matas a saserdote at pamuntuk. Nanu pung gewa ra dening matas a saserdote, pisabi-sabi ra, Dinan dong pera dening sundalu, tatakpan do asbuk, e ra na panyabian ing karelang ikit. Binribe da la. So, bribery, suhul. Dininan dong maragul a pera, maragul a alagang pera bang kanita e no magsalita. Lawen yu na pu, kanita pa atin nang bribery. Atin ku pung dimdam kekatamung Pilipino, ngana nitang sinabi, e ku balu nung tutu, ing Pilipinas e me sambutan keng gera, e me alusub ing Pilipinas king kapamilatan na ning gera, alusub ing Pilipinas king kapamilatan na ning pera. Ngana pu, in general, malagwa la kanung suhulan deng Pilipino. Makalungkut pu, neng misan pin atin kang damdaman milub la reni, kaybat sasabian da, atin lang dininan a pera. Tutu ita o ali, mingat tamu pu. Lalung-lalu na ngening pandemya, alang obra, subukan na katamu, lalu na katamung subukan ning Ginu keng pera. Malagwa yang suhulan ing Pilipino, uling magkakasakit ya ngening kasalukuyan, uling milako ya obra, deng aliwa atin nong obra, masanting no sweldu, asuhulan mu pa. O ini pu ing kutang, e tala sana pakiapusan ding sundalu, e taya sana pakiapusan i Judas. Potang magjudas tamu king kekatamung kaluguran a bansa. At ing katlu pung mekaramdam at mekakilala king Ginu, ya pin i San Vicente Ferrer. A ngeni pagmasusyan tamu ing keyang kapiestan. Nya pasibayu pu, happy fiesta karing taga Barangay San Vicente. Metung ya pung pari, makuyad na mu pu ining sabian ku tungkul kaya. Miglakbe ya, dakal ya pu apuntalan a bansa, inyang meging pari ya, o ining binye nang misyun ning Ginu. Nya atin ya pung pakpak, metung ya angel, ne, balamu mo palipat-lipat ya, susulapo ya. Magdala yang mayap a balita, kaybat neng akilala ing Ginu, penaral ne ing Ginu, penaral ne ing Ginu. Nya mengaparas ya pu king Espanya, king Italia, at antimurin pu king Francia. Panaral na, panaral ne ing Ginu tamu. At masanting pung penaral na apat antimurin, apat pane nang panaral. Aliwa mu ing kekatamung Ginu, nune ing kamatayan, ing judgment. So death, judgment, hell, and heaven. O reni pu, i Kristo panaral ne. Siyempre, potang panaral me i Kristo, siguradung e me kalingwan ing kamatayan, ing pamanukum, ing impyerno, ampo pang banua. O reni pu ring panaral nang pane i Jesus, kaybat dening apat a reni. Inya pung manaral ya, dakal lang mekonberti, at ing kinawa ni king Santa Iglesia at apapagbalikan nong pasibayu, dakal lang mekonberting Hudyo, Moro, ne pu? Migbalik la lub king Apung Ginu. Pauli na ning keyang pamanaral. At antimurin pu, inyang menaral ya, mayigit 8,000 kataung mekonberti, Moro, more than 8,000, ne pu, rening Moro, mekonberti la. Uli na ning keyang pamanaral. Nya importante ya pu ing pamanaral. At antimurin, manaral ka king kapamilatan na ning amanu ampo pang dapat. Importante la pu reti. Atin pang metung a templo, Jewish temple. Ating mekonberti, itang Jewish temple, mekonberti ya mu na naman, gewa reng Catholic Church. Uli na ning keyang pamanaral. At antimurin pu, ban kanita mipatunayan ing keyang pamanaral, ating mete, binyayan ing mete. Nya istu ya pu itang John chapter 14, ne? Ing ninuman susuyu kang Jesus, agawa na nung nanung gewa nang Jesus. At antimurin pu katataulian, kanitang atyu ne i San Vicente Ferrer, nanu ing milyari king Santa Iglesia, mika problemang maragul a problema, mika adua tamu pung papa. Ing metung tinuknang ya king Avignon, king France, ing metung king Roma. Memilatan ya pu i San Vicente Ferrer, peksabian ne ing papa king Roma, sana mikasundu na lang. Sinaup ya, at king kayang panalangin at kabanalan, siyempre king saup na ning Apung Ginu, meging metung ne mu ing Santo Papa. O reni pu ring atlu, sana itamu makanyan mu naman ing gawan tamu. Pakiapusan tala pu rening babaing menakit kang Jesus. Pakiapusan ta i San Vicente Ferrer, king keyang pamanaral king Ginung sinubling mebie, dapot e tala pakiapusan ding sundalus king ebanghelyung binasa ku. Tatakpan da ing katutuan. Ngana pin pu nitang Roman proverb, ngana, "The gospel, great is the truth, and it will prevail. The gospel of truth is greater than the plot of wickedness." Ing katutuan e taya pu atakpan. Ing katutuan, iya pin ing Dios. E me asalikut, e me atakpan, uling lunto ya at lunto ya ing katutuan, lunto ya at lunto ya ing Dios. Amen. Kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, marap tamu king Dios a kekatang Ibpa at manalangin, nga tamu pung sumabi, Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ding pastul, manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan dong mitmung lugud ding kawan a pigkatiwala nang Kristo, ing mayap a pastul karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ing kabilugan a yatu, makapagsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ding magkasakit tang kapatad, aranasan dang miyalian tula ing karelang lungkut, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ing kekatamung komunidad, mika kasalpantayanan ya sa at tetagan munye patutu, king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, balu mu ring dakal nang pamangailangan ning kekang balayan, king bie keti king yatu, pakiramdaman mu kami at pakibatan mu ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ing Ginung Dios ning metung sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing tinape ampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, a para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ, who humbled himself to share our humanity. Mipuri ing Ginung Dios ning metung sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing alak a ampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, a para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pigkaluban mu kaming bayung sala kapamilatan ning binyag at ning pamipasiag king lagyu mu. Tanggapan mu reting ain ding kekang anak at idala mu ke sana king alang anggang tula arapan mu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na't binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol, at ding sablang banal a tinupad king bal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Iting pamiyabe ning katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, pagkalub na sa ing bie alang angga kekatamung sablang tatanggap kaya. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. I Kristo a ngeni sinubli nang mebie, e ne mate kapilanman, ala neng upaya keya ing kamatayan. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mananu na sanang iting sakramento, pasiknangan ing kasalpantayanan karing pusu mi. I Jesucristo a Anak nang Maria, a papasyag ming tune Dios at tune tau, idala na ke sana king bie alang angga, kapamilatan ning magligtas nang upaya ning keyang pamanyubling mebie. Ipagkalub mu iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayung Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming bansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalam mu lang kabusalan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Deng ospital keti king Manila, ampo pa pu karing mialiwang lugal, sapak no pu. Inya pin ing ating panaun ing e gana-gana, panaun para misara, panaun para mamuklat. Nya ing pekamasanting pung dili ya pin, stay at home. Mingat tamu pu at tukian tamu nanu man ing sasabian na ning kekatamung good mayor, ampo pa pu ring aliwa pang manungkulan para king kekatamung ikakayap. Masakit pu ing sitwasyun. Mingat tamu. Nasa tau ang gawa, nasa Dios ang awa. Tutu pin pu mapangadi tamu. Pero neng misan i-allow na ning Dios ing makanyan. I-allow na pu, ne? Istung gang mangadi ka, sana ala nang paring mituran keng COVID. Atin pung mete pari king Manila, ne? Dakal la ngening masakit. E na buring sabian mapangadi ka, e na ka mituran. Ali pu. Nya sana't mamintu tamu, temporary ngan pu ini, pansamantala mu yan. Buri nang sabian niyan, manatili karing pibale-bale, mag-reflect tamung masalese, be with your families, ne pu, at turuanan yu la ring katubale yu tungkul king Apung Ginu, mekad ining kaburian na ning Dios, king misabi-sabi, bang mika-bonding, bang kanita lalu yang maging matatag ing pamilya. E ke pu kakamuanan potang makasara ing pisamban. It is for our own good. O ita pu, ne? So, proteksyonan tamu ing sarili tamu, bang kanita atanti mu rin ding aliwang tau. Karin pung taga Barangay San Vicente, masayang piyesta pu kekayu ngan. Makabau kung tidlad. Anggang malaut ya ing kapilya, makabau kung tidlad. At sana pu mamunga iting piyesta king kabanalan, lalu taya pang luguran ing Dios king kapamilatan nang San Vicente Ferrer. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.